nada adalah bunyi dengan frekuensi yang teratur, sedangkan desah frekuensinya tidak teratur. Inilah grafik dengan nada rendah di sebelah kiri dan dengan nada tinggi sebelah kanan yang diamati osiloskop. Dengan demikian, tinggi rendahnya nada ditentukan oleh frekuensi. Bentuk gelombang bunyi lemah sebelah kiri dan bentuk gelombang bunyi kuat di sebelah kanan. Dengan demikian, kuat atau lemahnya bunyi ditentukan oleh amplitudo gelombang. Sedangkan gema adalah bunyi yang terpantul setelah bunyi datang yang sama dengan bunyi aslinya. Untuk menghindari gaung atau gema dalam bioskop, studio rekaman, atau pada gedung konser, itu pada dindingnya dilapisi zat peredam suara atau kedap suara hingga tidak menimbulkan efek gaung dan menghasilkan akustik suara yang baik. Lalu apa saja syarat terdengarnya bunyi? Saya Pak, syaratnya adalah adanya sumber bunyi, medium rambat bunyi, dan pendengar. Tahukah kalian mengapa kelelawar terbang pada malam hari tidak menabrak? Kelelawar mengeluarkan bunyi ultrasonik yang teratur dari mulut dan hidungnya. Kemudian bunyi tersebut akan bergema dan dipantulkan kembali untuk mengetahui benda-benda di sekitar kelelawar tersebut. Hal ini disebut dengan ekolokasi. Kelelawar juga mempunyai telinga yang besar untuk mendengar dan mengetahui dari mana datangnya gema tersebut. Sumber-sumber bunyi seperti pipa organa dan dawai. Dua jenis pipa organa yang akan kita pelajari yaitu pipa organa terbuka dan pipa organa tertutup. Pipa organa terbuka, ujung pipa berhubungan langsung dengan udara luar. Tekanan di dalam pipa lebih besar dibandingkan tekanan udara luar. Oleh karena itu, pada ujung pipa organa terbuka selalu terjadi perut gelombang. Rumus harmonik 1 atau nada dasar. F0 sama dengan V per lambda. F0 sama dengan V per 2L. Rumus harmonik 2 atau nada atas pertama. F1 sama dengan V per L sama dengan 2F0. Rumus harmonik 3 atau nada atas kedua. F2 sama dengan 3V per 2L sama dengan 3F0. Susunan frekuensi nada-nada pada pipa organa terbuka adalah F0 banding F1 banding F2 dan seterusnya sama dengan 1 banding 2 banding 3 dan seterusnya. Secara umum, susunan frekuensi nada-nada pada pipa organa terbuka adalah Fn sama dengan dalam kurung N tambah 1 dikali V per 2L. Fn adalah frekuensi dawai. N adalah penomoran nada harmonik. V adalah cepat rambat gelombang pada dawai. Dan L adalah panjang dawai. Pipa organa tertutup. Salah satu ujung pipa tertutup, sehingga gelombang yang masuk ke dalam pipa, gerakan partikelnya akan terhambat di ujung pipa, kemudian memantul. Akibatnya, pada ujung pipa terjadi simpul gelombang. Rumus harmonik 1 atau nada dasar. F0 sama dengan V per lambda. F0 sama dengan V per 4L. Rumus harmonik 2 atau nada atas pertama. F1 sama dengan V per lambda 1 sama dengan 3V per 4L. F1 sama dengan 3F0. V adalah cepat rambat bunyi di udara dalam satuan meter per detik. L adalah panjang pipa organa dalam satuan meter.
Rumus harmonik 3 atau nada atas kedua. F2 sama dengan V per lambda 2 sama dengan 5V per 4L. F2 sama dengan 5F0. Susunan frekuensi nada-nada pada pipa organa tertutup adalah F0 banding F1 banding F2 dan seterusnya. Sama dengan 1 banding 3 banding 5 dan seterusnya. F0 adalah frekuensi nada dasar dalam satuan Hertz. F1 adalah frekuensi nada atas pertama dalam satuan Hertz. F2 adalah frekuensi nada atas kedua dalam satuan Hertz.